Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan diri saya yang mungkin di mana ramai yang tidak mengenali saya kerana mungkin sebab saya baru lagi dalam berkaitan stock investment ini. So saya tak tahu sama ada saya perlu bercakap dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris. Tetapi to make it comfortable, saya lebih prefer untuk bercakap dalam bahasa Inggeris kerana dasar untuk viewer itu selalunya lebih ramai penggunanya, melibatkan yang mempunyai understanding in English. So I think with this new development of my project for this stock investment, I need to consider. I will provide two options. Okay, saya boleh bagi dua option sama ada untuk bercakap dalam bahasa Melayu atau bahasa Inggeris berkenaan dengan stock investment yang saya akan lakukan bermula pada kali ini, dan saya akan cuba untuk membantu sedikit bagi investor-investor di luar sana berkenaan dengan investment, stock investment. So kalau nak disebutkan soal investment, mungkin kita boleh kata terlalu banyak di luar sana. Kita boleh consider international, the world stock, commodities and also crypto. Okay, so all of this something yang kita boleh fahami, okay, di mana benda ni terlalu banyak, okay, dan investment ini boleh dilakukan di mana-mana sahaja. Okay, jadi bagi saya dia tidak terlalu isolated. That means tidak terlalu hanya bergantung kepada satu tempat sahaja, tetapi ia bergantung kepada banyak tempat dan situasi. Tetapi sesuatu investment yang kita lakukan itu mesti berlandaskan kepada certain indicators yang mungkin kita perlu fahami, di mana potensi-potensi yang kita perlu lihat. Kalau kita sebut pasal ekonomi, kita ada certain situations di mana kita kena melihat kepada macroeconomics dan juga microeconomics. Tetapi dalam situasi stock ini, kebanyakannya kita akan melihat kepada macroeconomics, di mana situasi ini melibatkan keadaan situasi dari segi politik, ekonomi, sosial, teknologi, termasuklah juga environment, culture and laws and regulations of the country. So kat sinilah membezakan antara kelebihan dan kekurangan sesebuah stok yang kita beli itu dibandingkan di antara negara-negara yang ada yang terlibat sama dalam urusan stok di seluruh dunia inilah. Jadi untuk mengatakan bahawa stok ini senang cerita lah, saya bagi simple, stok ini tidak membataskan mana-mana sesiapa, tetapi dia lebih kepada awareness. Okay, that means kita lebih memahami bagaimana dari segi sudut fundamental and also by looking into the technical analysis. But mostly when we talk about stock, we will prefer to it is preferable, okay, to use the fundamental as its basis, okay, compared we use the technical analysis. And to say about technical analysis, mostly we can use for the purpose of to determine the target price, okay, especially for the cryptocurrency, okay, but not for the stocks in overall. Tapi kita kena lihat juga situasi di mana ada certain situation stock ini juga memerlukan technical analysis sebagai baseline untuk determine the progress ataupun progress untuk kita pastikan sama ada company under growth, okay, is on the growth process ataupun dalam situasi lower earnings whatever. So kita akan lihat dalam situasi semua itu. Jadi
inilah kelebihan di mana yang boleh dilakukan apabila kita menggunakan technical analysis, dan juga kelebihan yang ada pada fundamental of the company. Okay, so when we talk about stock, okay, I don't want to talk about the SPX, about the what we call the forex, okay, futures, and also about the cryptocurrency. Okay, even though I have all of these, but technically I have sold off certain part of my investment in cryptocurrency, because we need to understand, okay, the differentiations between crypto and stocks. They may have different background, okay, so di mana kita perlu faham crypto ini, untuk mengatakan crypto ini adalah satu risk. Yes, memang adalah satu risk, very high risk, because we need to understand crypto does not have any baseline, okay, or we can say the fundamental itself to determine the process, okay, the process of the company. Okay, but when we talk about stocks, there will be a fundamental, okay, that can understand that the company will have their own profit, they have their own revenue, profit, and also their dividends, the assets, valuations of the company, okay, and also we can look on to other parts of the fundamental in for every of the company. Okay, so today I just want to actually ini adalah video pertama saya tanpa gambaran saya. Jadi apa yang saya akan lakukan pada hari ini adalah sekadar bercakap mengenai satu portfolio yang saya lakukan sekarang ini, sebagai dasar untuk pastikan kedudukan apa yang saya lakukan ini adalah yang terbaik, tetapi saya tidak menjamin ia adalah 100% investment yang terbaik. Tapi apa yang saya boleh katakan, investment yang saya akan lakukan ini adalah sebagai langkah untuk saya mudahkan dalam memperkenalkan diri saya dalam dunia stok ini, dan untuk mengatakan kepakaran saya tidaklah untuk mengatakan saya mempunyai kepakaran, tetapi berdasarkan kepada pemahaman saya, baseline yang saya ada, berdasarkan background saya sendiri, saya seorang ACCA dan juga pemegang dan seorang student ACCA, dan masih dalam tempoh untuk menghabiskan ACCA saya. So dan saya juga mempunyai paper-paper yang terakhir, tapi dalam tempoh saya memahami selok-belok dalam stok ini, saya juga telah mempelajari satu kepentingan di mana apabila saya melabur, saya perlu melihat kepada kaedah kepada kita panggil sebagai financing valuation, mergers and acquisitions, and also a lot of things when we talk about the investment that we are going to focus. Okay, so terlalu banyak untuk mengatakan. So dalam technicality dalam menentukan sesuatu stok itu, saya juga telah mempelajari beberapa cara untuk mengenal pasti bagaimana pengiraan bagi untuk kita panggil valuation of the business, where we can use into different things, okay, di mana kita boleh mudahkan dengan cara untuk mengenal pasti the net asset value of the company, and then the market based model of the company, dan juga iaitu kita panggil sebagai cash based model, iaitu kita mostly kita akan panggil sebagai free cash flow of the company. So untuk kita memahami situasi ini, kita perlu fahami that yang di mana stok ini kebanyakannya selalunya akan berdasarkan kepada market based model, dan juga kita akan bergantung kepada cash based model. Okay, jadi sebagai langkah permulaan saya sebelum saya masuk ke perkara yang lebih detail,
dalam memberikan penerangan, terutama sekali stok yang saya masuk. Jadi ini adalah video pertama saya sebagai pengenalan dahulu, dan saya akan buat video seterusnya kerana bagi saya cuba untuk menerangkan secara lebih berfokus kepada stok yang saya ingin laburkan itu. Jadi InsyaAllah kalau tiada apa-apa masalah, saya akan buat video yang seterusnya pada esok hari, di mana open market akan bermula pada jam 8.30, di mana open sessions before the market started at 9. Okay, before the market started at 9 AM tomorrow lah. So jadi before pukul 9 besok. Jadi sebagai permulaan pengenalan saya di dalam bidang ini, jadi itu saja untuk buat masa ini. Saya akan terangkan satu persatu stok yang saya pernah lakukan dan juga stok yang tengah saya lakukan, dan stok ini berkemungkinan mempunyai satu potensi yang amat besar, dan mempunyai satu peluang untuk mempunyai masa depan yang cerah, okay, dalam memberi peluang kepada investor-investor di luar sana untuk meningkatkan profit, passive income, ataupun kita panggil sebagai passive income, sebagai penjenaan extra revenue untuk kita punya income lah. Okay, so that's all. Saya rasa cukuplah sampai di sini saja dulu. Nanti apa-apa saya akan update dalam next video akan datang. Jangan lupa subscribe, like and share the video. Okay, itu saja. Assalamualaikum.